มัดเกอพอยเมนต์เกปีตังอันกังไวตังอันตัวมันเกเจียตัวพันอันเกละเกแคนเซลลับนังปนละเป็นอิเสียบังเกอิลิตุมteachers appointment lo la pen ke hala gundagiri lo ahok lo BJP tum la mohon tiso pen la pen anu kapre ka tom phan ot si la BJP tum gunda kam ke claim la tuliram rong hang si ke toy lo la thuge Himanto Biswa Sarma si ke toy lo tuliram rong hang si ke toy lo Himanto Biswa Sarma si ke toy pui tu chini dia ta ke la non itum FIR le pita arrest redet kente lage home department ke Himanto Biswa Sarma long sido alang li si home minister kam ke claim la home minister polote lage police tum ke home department long si police tum ke dok la po si home minister ke pualing si kroy la si home minister chief minister si la arrest ri pukok la arrest ri pukok puat ke home minister chief minister la itu ma chief minister ning ke hang ke karbi tu mang bong pa je chok pa je theng onang ji pa pi thi onang ji wa kam tribal atong bong la pen karbi atong bong ta pa je chok pa je theng onang ji pa pi thi se roi nang ji pa kam si la ke claim la si non arrest de non itu nge demand ke la hello mohon tiso pan de arrest masilo bidasing ingleng pan ta arrest masilo la pen la son tak gunda kam ke claim tum pan an ke arrest lap masilo la pen law ting si prosecute nang ji jail along thap nang ji na hello la pen ke hala non dapat along ke do kache plang arni si sir kep arni Oktober sir kep arni Oriel timung tahadak si khidun lo la pen bang greener kep tu ma okpran kai no anta dolang karbi tong bong la pen khasie tong bong bang krip hi lo ne pe ne halata injured do halada kamatha nang ye thela pelo police atum ke karbi tong han pu si pulake Meghalaya area lo nang tum dam ri pusi pu halas hidia jo anda hidia jo la pen hala aprang lal Kopumyong Lal Chondon ki edama thai Lal Chondon rong aki pusipu hala ki edama thai hala ke inglong na tu lage inglong ta lage ha chumang na tu si dai lo la pen hidia bang la ke karbiang long na tu si dai la hidia bang ta yong si chumang tum apan sok nang pe rot long le plo tan te hala inglong long ta lage ilong le lo ke thek lo alam lo itu malah ke cumang area pinak lo lage la si police tunge Assam police tunge pulo namri pusi pu la pen Assam police tunge cuma thatho bang ke ahile ka doga veta a rifle ka do veta e long bi hu pama Assam police tu mangke katuruk pusi pu along aprek si do tu ahile ta si ot ehla tu mangke hala Meghalaya police tu mangsi la Assam police atum ahile ta ke hon pi pusi pu la son si vi la populo tangte Assam police tu mang aphan ke Himanto Sarma si than etlo la ke Meghalaya aphan pi etlo nang tum Assam police ke hada ke hile chi ot no lo pu etlo la sia la Assam police tine hile on ede lo ada athema Meghalaya lo le rok lo te Assam police tine hile ka on ede chiken hala da ke lage ordinary munit pokente la sia alang litum hile ta on ede amat alam ke chok che bangke jong si Meghalaya phan pi lo pula tangte karbi to man than de nang chiken te lage pi lo pura non bangge la pugali de karbi to mang than the de hala chumang to bang che than thu lo puke la pot si non elitum ki pudam nang ki pudam nang ko kadiman ke la council tum la pen Assam government tum la pen tulirak rong hang tum no ma than serak nang kolobang so a area si hala give and take a vote Meghalaya phan ki pidet lo ma la than pe klar dakang jang nang serak nang alang litum than the hala election hot vote nang long le det na ka pheri la ma se alang le tum la than the det sita alama bang along le bang ke la ke tuliram rong hang si matum MLA Rup Singh Teron atum la pen Dor Singh rong hang atum MP Omar Singh tiso atum la long le ke
เมฆาลอยพันจูยอร์ดุนเอ็ดเลยพี่น้องเกท่านให้เนี่ยลาพอสินนท่านดักนังจีและเป็นคอมมัดสิลาโอริเวลที่มุ่งพันกับพิธีมาฮัลาพันทุกเอเรสเวกนังจีและเป็นเนบเวกนังจีอิลิตุมาดิมันเลยและเป็นนนเฮดอาร์จูลองเป็นอับดิบอังบงจุมังตุมอากูสอบนังจีรอจีอันเกการเบียตุเปรอดลงเละปุสิปูการเบียตุมดักจิปินลังและเป็นจุมังตุมดักจิปินลังปุสิอาร์จูลองla so lambang henodak lo lambang ke nili ke pu ilitung ke pu dona bangke hala asam polis hadak dopo DC dah hadak dopo DC atum lapen asam polis atum alam arjura kam hala karbiatum sita claim nangji pu pelote ini si tipang tar dun lepo lawason ke tipang tar ke chok sedaji lapen along leta yong si Meghalaya phan piet lo pulatan te lake Assam Police ni sedan dedet puke ilige ahok lo ning dok di lek Assam Police Assam Meghalaya phan ke lage Karbi Anglong along leke lage asap ta pi pedet nangji ha 1951 aning kan ko puson lo ma elitum ka che kroy la Meghalaya Jaintia Hills pen Karbi Anglong pen Khasi Hills pen che kroy hala sorting si donangji pusi elitum ke non anta pubom lo APHLC pen ke la pen Karbi Arat tum an ke la si pubom lo jong si kopini kacing wai na indot pun te la ke ilitum ing sam jin pen si ako ching wai tu nang ji la khasi tame karbiang bong tame ilitum ga chok ke theng bange pawede ne la ka chok ka theng ka pe doji aning ke hang tung ge la ka Assam government tu alang litung ga pheri ke ilitum autonomous state hang ret na pu cuma ngatum pen jakong long si halatum nang rap dun derra ilitum autonomous state hang ret aja kong du kokra cipilong lok na pu si ka pheri la si ilitum pan cuma ngatum mena pa ji chok naga tu mena pa ji chok la so kam klember sita ilitum along leke itum chini lo am tereng pen bothar lang soan boksong la pen ha o guri an ke la ke Hojai district Nogong district Morigong district phan piet lo sita ilitum dagabangke ing samri lo che chok che theng thedet lo so thak thak se hadak ta che chok che theng thedet nji nilige puing tum te he sita la am tering pen bothalang so la pen boksong la pen oguri an ke Hojai Nogong Morigong phan pidet nangji puke ilitung ge la ke ning dok de la ke ilitum che entu vek nangji la pen halapu Dwar Bagori na tu Malasi la pen Dolamara area rong in Koira Pobak do Karbia rong sai se la anta Nogong de Golaghat district phan se pidet lata ilitum ing samri lo seta la ing samri nangji mesen lo poleni li pudam kali along le la bang pinang ne itum che entu vek nangji la hello ilitum ki punangji la pen mojong si APHLC ilitum power wang lo te la ke long le tu ke ilitum che entu lap khang jang la hello la pen la non kai no ke claim tu man tu ge la ke res vek ji la ke bidasing ingleng non jog si res rete la ke ilitum power wang lo te alang lipan ke res po athema alang li la pen mohon kiso to manda la ke res vek na po la ke nai la si la aning ye si lam pon si kang ton kardong to ilitum kijut ang deng lo yo asi